Ladak bang phokep ne bang chokep ne an dolo. Patuve ladak vangsi, neliphan ke ladak pensi nangingtoi laplap, nangingtoi pupulo neliphan ladak pensi. Neli ning keduk nei ke neli kaprek kali. Neli labangso a-banner nelitum ladak nelitum kachesong. Parnisi ta nelitum kachesong a-banner. La nangkangsekpi abang neli oi. Ilitum akemang ke konatlo pulo tangte labangso banner lo. Ilitum rat akari kopilo pulo tangte labangso banner lo, labangso flex lo, labangso banner arum si ilitum ladak niphot nithrok ladak kachesong. Labangso banner ke nelitum dak abin chitibin aphan kali. Ilitum Karbi akhei aphan ilitum jongvan aphan si ilitum labangso banner kebonai. Laso ta bangthek pen ajoine si ilitum demands ladak ilitum chini ponlonglo. Labangso a-banner tuve nangkangsek. Neli mekkri buprup pen neli labangso a-banner chihum dam pensi neli ladak chikok damlo. Lapen neli jirpo Angtong dolang. Alangli bang hala pu nangkok dolo. Neli bang lapu nangkoklo. Amatsi neliphan nangjongklok, nangjongklok pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang dak aning kithi pen nangli lam kethan meme. Nangli Karbi Anglong Autonomous Council bang kangtonlok, kangthilok, nangli chokche, nanghengno-pik pusi neliphan tuve ladak nangkipu pen, neliphan nangdorpon laplap pen neliphan puhu nangkipon. Setame, neli parnis pen award chipilo. Son suri akesung le do setame, labangso Karbi akhei aphan, labangso Karbi Lo Charli Asong asai hem atheno neli, nanglitum Karbi akhei, Karbi arat aphan ajak pivekji pusi, neli hala sori pen lamchak chipi, lapen labangso neli kedamtang arni ta neli chipu. Labangso Karbi Lo Charli Asong along neli kengkam nangchijordun cheng. Neli labangso Karbi Lo Charli Asong along nangchipakdun cheng tame neli ke district jail si jang papang. Don marli atum. Laso apotsi patumi het seta, patumi het seta neli ningjelo. Dak pini labangso kachesong. Jongsi ilitum akemang jongsi pini ingsamjin pen chunpondetlo, eviction abang dengponpo pulo tangte lake ilitum kurvang thulo. Ning arong pon parpiklo. Bonsitame labangso akachesong abang jongsi ilitum akemang, ilitum ademand jongsi chokchedetlo pulo tangte, dak kachesong kecheng pen jail kedam paprangji ke nelilo pu nelitum lamchak chipi lapen neli dona kake dak si doji. Neliphan tuve nangdorpon laplap, neli ning oi-e, neli jat ta neli lam thadunde. Neli jat ta chipunde, neli riri ta chirungdunde. Athema neli pini a-result aphansi kanghong. Pini a-result aphansi kanghongsi neli tuve jat alam ta neli thadunde. Lasi halabangso kemang, halabangso kachesong chunvek nangpo abangsi pini labangso anuttin abangphutin Karbi arat ta pini dak chetong an kaning dolo. Lapen ning chetheponlo. Kalima kalang di. Lasi ilitum chun ta chunvekji, pini labangso kachesong chunvekji, lapen labangso kachesong along participant chipulo, kachesong ining dingpik nangji, lapen kachesong abang ilitum iphi churi deda nangji. Lasi pini kadokave ladak kevang akorte lapen ingjir kedo-an, pai phurun po phurun atum pen nanglok, jirpo jirpi, lapen kadokave dak KSA keklem nelitum a-members kedo-an, Central Executive members kedo-an, lapen kadok Karbi akhei, Karbi arat kedo-an aphan sitame neli ning kangsam, lapen nanglitum aphan pini labangso ning nangpathedun apot nanglitum kadokave aphan tame neli choro parpiklo. Kedamtang kecheng tarik 15 ajo pen nelitum, tarik 16 pen nelitum ladak kachesong arni pen neli halaso pensi ning kethedam do. Nelitum ladak kechengsi kachesong nelitum bang kepvet. Bang kepvet pen nelitum next day pen bang ke bang ingkoi, bang thomkep pu nangplengbom nangplengbom, pini ke bang suri arni si ladak nangchetong. Lake nelitum Karbi atum non ke kachingrum atovar ke kam chiso bomlo. Ilitum Karbi akhei ta bangkon lo pensi le, itum era ke sodun nangpo non. Kedamtang Bokajan along ta bang akhei along ke sodun nang, emethang officers atum. Bojar lo masi kesap itum Karbi aphan, itum Arleng aphan. Pani chet jong ta lason thakthaklo. Patum het ta lam nangklanglang. Ilitum bang akhei along ko-an lo ilitum ereng kesodun nangpo. Lasi ilitum kachesong ta ilitum jakong thurham pen le kachesong chot kali, ilitum bidi pen kachesong na dolang. Halaso bidi pen kachesong abang ke lalo, ilitum non, ilitum kachesong abang ke non ilitum jakong thurthepin masi ilitum kachesong lang. La jakong thurthepin abang kachesong nangsi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame nangchunpi thekthe pulo tangte jakong thurham pen kachesong nangkok ilitum. Lasi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council along keja akethe kiting me alanglitum Karbi avi si do pulo tangte pini labangso kachesong, labangso rat atum akemang abang ke pachunpivek pu abangsi neli ningthe ponlo. Lapen jongsi Alanglitum pini labangso PGR, VGR along le jongsi chiraikom thekthe pulo tangte alangtum Karbi Anglong Autonomous Council along kangniji a-ot masi avelo latum. Athema alanglitum dak kangni Karbi akhei aphan raikom pu pusi alanglitum dak kangnilo. Alanglitum seme ta deng. Kalima kalang di. Lasi ilitum aphan, ilitum arat atum akesung nangpajokpi thekthe pulo tangte alangtum arpu kedoji alanglitum a-ot ave. Pini ilitum sonni vet akemang pen ilitum dak vanglo. La sonni vet akemang pen jongsi chundet pulo tangte, penap penap dik hemprek le ilitum hang samai la-an si armu chetong nangji. Ilitum kengkam isi si chejor nangji. Kalima kalang di. Non non nelitum ta, neli methang ma setame. Neli methang ma setame parni si labangso kachesong hong klam along pensi neli pudamlo. Halabangso arni nelitum a-Karbi Lo Charli Asong along amaiphu Mirjeng Kro akehai. Alangli ningjelo, nelitum Karbi akhei keso ahut KSA chingrumvekji pu pen nelitum Central Committee an ladak arjap chom si nelitum ke parni si rat athengno si ningjelo. KSA chingrum nang. KSA kachingrum along vanglo pulo tangte neli Barnabas Killing ta neli arpu pen chi-opo. Neli SA member ta chok. SA member ta chok neli. Ta Karbi akhei Karbi arat aphan neli arjap longlo te choklo. Sitame neli arpu nangne. Arpu aphan neli keklem kali. Neli khei aphan, khei rat aphan si neli karjappi. Lapen neli methang longri apharman si neli kachesongpi. Parni si jong sitame labangso incident, tarik 15 arni incident abang neli karjulong pen neli halaso rong si do. Selonijan si neli dolang halaso. Selonijan pen neli Diphu sangse pen neli gari pen neli direct lang thor halaso neli along bangpho bangthrok nangdun dum do chinilo. Adap pen nelitum anputhe. Haladak ta nelitum kedodun baji 4 an dodunlo. Haladak pen kevang nelitum thengvaklo. Tovar nelitum an chumove. Arnisi kali jo pangthang an chup choche nelitum next day pen adap pen ke nelitum dak nangchesong nangni philo. Dak anerlo 1 baje si an cholong. Pok angse jo nini nini neli ta halaso kedo. Di, methang akhei aphan chinghon jo ini. Lasi abangphutin a-Karbi ta ining jongsi isi vanglo. Nang ke amuka, nang ke hula, nang ke lason, nang ke lapu, nang ke lapen pu jongsi itum kachiplak dobomlang pulo tangte, ilitum akemang ke kaike tame chun-e. Non ason itum akemang isi vang nangji. Hemprek jongsi itum hangji pulo tangte ilitum akemang ke Article 244A vang nangji. Itum akemang jongsi autonomous state pulo tangte komatne separate state nangdun nangnelo. Hala ke itum kechokche wrong track kedam atovar, hala ke itum kengkam kaprek si itum si jorongpo. Lasi itum jongsi Article 244A hangji pulo tangte, la ison hangket nangpo, la ison kehang along itum Karbi, itum ning isi do nangpo, itum kengkam isi si jor nangpo lapen KSA ro phli ro pho tame, kengkam isi vet si jor nangpo, lapen hang nangpo, lapen long ta longvekji, hemprek ta longji. Penang an chelang damlo pulo tangte, ilitum Karbi Anglong along lang damlo pulo tangte, non amat ke ajat ahin tame ilitum kepaphi asonsi ong menaklo. Kepaphi asonsi ong menaklo. Athema kopi pulo pulo tangte itum ning isi kave ajoine. Kalima kalang di. Nanglitum chini tahai. Pini sitame nanglitum rat angno nanglitum nangthanpo. Nanglitum chini tahai. Hemprek apharman kengkam kachijor kechengsi tame Karbi Lo Charli Asong atum henlo. Karbi Lo Charli Asong atum isivet halaso ahut. Halaso ahut kengkam kachijor isivet ajoine la-ansi nelitum jakong kethelo, hemprek tame longji dokdoklo, aphi abangke KSA nangthakthun. Pini nanglitum chingrum thekthelang. Di, lason thakthaksi 2013 movement sitame dak pen labangso Karbi Lo Charli Asong asai hem pen nangthurponlo. Labangso Karbi Lo Charli Asong pen kangthurpon, hemprek kachesong amede kepangtangpon ahut, chunji dokdok apor ahut, dak Karbi Anglong me chotdam halaso ahut. Hala gari abang peng, gari abang peng datha. Movement ingthurlo. Halaso movement kangthur ta la-ansi kangtanglo. Halaso apor ahut, jakas la-an kangtang ahut, la-an amahang ke pathek det la-an kangtang ahut, aphi abangke government atum kopilo nangke